Tí raibh bliain seo ag léamh na Nuachta as Meiriceá don 13 mí úil 2016 agus baineann mór pictiúr an léinneamh leis an timpeallacht níl is agam an bhfuil sin soiléir daobh ach sin pictiúr de Oighir Lafton Larson leithnis an Antartaice mí feabhra. Níl is agam an bhfuil baint ag an Oighir Lafton sin le haon rud ach deir NASA gur dhealaí na leisciil campa mór Oighir den Oighirchlúd le déanaí. Céimar deimhin tú article in Shrews. Trid? Article. Yeah. Céimar deimhin tú article in Shrews. Like the and... Oh, deimhin tú sin. Ach, nó séidir nó an a bheith snáir freisin. Is má sé déine sin chun focail beg chruinniúil, okay? Okay. Well, ní féidir le méin a dhéanamh faoi sin. Corona. Sé dhealaí canta mór Oighir agus rinneú ceann den Cnoc Oighir bhó a heifeadú riamh de. Is an Cnoc Oighir seo de thubaiste mhór atá le teacht. Tá an canta seo a bheag námhór chun mór le Delaware. Scriffinnam gur an meán éireann níoch á shamhlú le chunda na Gaillimhe nó chunda Mayo. Léargas is seo aghaidh ina dití Oighirchlúd Antartaice as a chéile. Eileen, tá rialtas bia agus Drugaí na Stáit Aontaithe ag áitimh gur cheart ghlacha le druga nua, druga beo chun troid in Ailse. Cloch mhíle is seo den leis is cosúil. Siad atá sa chomhráil ná corchaige ina nathraítear cealla an Oighir go dtreidtí siad ráis in na Ailse. Wool panel de chuid an rialtas bhí agus Drugaí déan tail, déan rá gur cheart an cóiseáil seo uimhe. Sé an chéad cóiseáil riamh é a aithríonn cealla
an Oighir go géaniteach. A bheag ná bhór daingníonn sé nó treisiúnn sé an córas imdhíonachta. Muintir Trump, Clán Trump, agus sin iad na trí stooges an sin. Tá chaint agus phlé an grinniú a bhíag Donald Trump Jr. le effigeocht a chuid rialtas na Rúise a taca seo bliain ó shin. Cuirtear síosan seo ag ceithre nóiméad diaachtaí sé míbheithimh, 7 míbheithimh 2016 gur bhrú Donald Trump Jr. an creappa seolta riomhfos ar a riomhara chun cruinniú a dhearbhú le bean dar gharam a turnaí rialtas na Rúise. As dúirt go rá ólas aice in chóiseach Hillary Clinton margheall a dheagháil leis an Rúis. Mar sin bhí sé rá go raibh cápéis sin ó taifid in chuideach. In chuirí, dúirt mé cóirí ach in chuirí Thiontóch í. Okay. Oighir chlúid san lí. Donald Trump Jr. Telephone. Motherfucker. Hello. Hi, Megan. I'm all set. How so? Okay, I will be down as soon as I can. Thanks, Megan. Aisteach sin. Okay, Railín, choróme. Tá a wachnamh agus ascrúdú á dhéanamh ar pholasaí éignithe, ban-éignithe den chuid is mó ar champais tar éis gearrainn go leor ó na daoine a cúisiú. Baineann seo ag geantar nuamhrach go mór le achtra in ollscoil Columbia inar cuireadh ban-éigniú I le ir óig ón ghearmáin mar a tharlaíonn ach nár cuireadh an dlíar riamh bhfuil léir gur thacaigh an ollscoil leis an mean sa chás. Cé go léir gur fadhbanna intine aice agus cha an bhean an chuideile dá ollscoile ag siúltimpeall na hollscoile le tocht nó an tocht ar éigníomh ba chosúil. Idir an dáilíonn tá ollscoilní ag fáil litreacha ó chrí ó iris den chuid is smó a cuireadh éigniú ina le. Bhí scoláireachtaí cáilte greenteach
chuúí teile amach, tháinig máthair de theisme amach chur lámh an bhás féin. Ne, racha mé raig. Tá sagart gachscíoch hagart, Bhí an cé mar is ceart chur síos ar a leid seo. Yogi Adityanath. Is tá antrácht a bheith seo I gceantar Lucknow. Agus is sé phríomhmhara Uttar Pradesh. Ceann de nithe sé an stát is mó déanra san India. Is fearr a séitiúla, fearr díon trénach, agus chuirtear do shrúileacht agus do éileacht ina le. Ní úsáidún sé chóirithe, codlaíonn sé hocht crua, níhann sé ach úl dá dhéinéir, ach thar an a séitiúlacht seo is léir go bhfuil fua le aige do Mhuslamaí. Agus tríomhthír do ghluaiseacht feictear nimh agus gaibh agus gangaid agus binib agus buiribh. Agus dá réir sin tá faitís phobal Uttar Pradesh go cháirithe Muslamaí go bhfuil tiridal thar fómhair. An Brasaíl, tá uachtarán na Brasília tar éis a chaitheamh I bhríosún. Chaitheamh. Frida and first Frida Little Einstein just sing on. Little Einsteins. Neil the Pocket Lab. Okay. Chaim en tacha agad. Leanne Shirai, the Mochrá. Dearhan go bhfuil an táim nach isteach. Se, níl fócaí ach second agus sin an táimeadár bhúla. Leanne Meiriceá leis na nonscéalta amach. Súil agam le bhaint a bhúsáid as sin, go cínte bhaint a tainmh as na cuairteannaí ó ána an sin, féidir éon rudaí gan chu sin. Mollam beannach dé ormh go léir, agus tá súil agam go bhain muidir caintlí chéile rís sa bhhaid. Tógaí go bugé, slán leis.